A masapen in, zia gual hun pha, damna pha ei petu, tu tiang chan pha ah damna lai ah, a bîk tak ah ei koichuam, hi leh gau phalo leh ei koichuamtu Pathian kiang kipâk thu ka gen masapen in ahi. Ahileh, zani gen gual in, sermon YouTube ah, hileh thei kham kham thei dan dan vak gen ding tin kisak lai in, doi gual ahi zo ta pua'n, live a kibawl lo leh ahi theilo ding dinmun a ki um tâk ziakin, live ah dingin ka kisingsa. Tu hi nitâk lam, dâk 7 leh kim, zan lam hung tung to ta'n, thei dan dan in vak gen khawm i tin, zani gen gual ah khan lungthim ah ei phut zing a um zing ahi ziak ah chun, vak gen daw him him ka nuam a, thep leh thop lo thu hilo in, kigendok lo hinang, kikoi zing, um zing leh nung leh kisikna, kiphâklamna leh hung sâng kha diam ti ziakin, Pathian thu ziakin, Pathian leng an doisakna khat ei nei diam ti ngaituana nei kawm in, vak hung kigendok him him leh ka ti ziak ahi in, ahileh kiholim i tin un, holimna gen ding hi a um sau sau in, a tam in, Bible châng haw le vak gen khawm ah, hi ding haw hi a um sau sau in, le, a chawm kim ah, a chawm thei di pen in hung gen guang ka tin, ngaitheite haw le ei la ngaipiak inla tin un, hetthiamlona ahiloleh i genkhialna um ta leh le, zia zaw hi ding hi, hiti zaw leh phan ah i tina um ta leh, nuai lam ah kha comment bawl sau sau i tin un, ahileh i gen nuam pen uh chu tulai COVID-19 ziak ah hin biakin kotte haw le a kikhâk zung zung a, chun camp crusade bawl nuamte haw le a sutâng gam tau a. Ahileh zia hi i ngaitua leh thagau lam ah i hung zawngkhâlna ding uh, thagau lam ah i tunna ding mun i tung zo lonau a um hi diam ti hi ngaituana a kinei a. Zia gual chung hi kha leh chu kuama vangse lo ding, a kikhawm theilote, Pathian du thusam gual bedok theilote haw chu kivangse zo ding ahi ziakin, chu lungthim ah um tinten a lumna sawt ta'n, kiphâklam ziak ma bâk ah le, kisuanlanate haw tawh, i genthiamlote haw tawh hileh, Pathian thu hi zia gual ah chun a la kigendok thei talo in a um a, hileh lungthim um zing, a um bêk ziak ah chun tuni hung gendok ka hin. Chun tulai COVID-19 ziak ah khawvel gam pumpi ti thei phial buai gam ta. Chun biakna lam le a tam zaw kikhâk ta. Chun biakin kot kikhâk leh kikhâk lo thu ah hin holimna hung pan hitin, zia tak ah ka vak zikdaw haw chule khat khat hung sim ka tin. Khenkhat in kikhop lo a phazawi a ti, khenkhat in kikhop da hi a ti ua. A kikhawm le um tho u, a kikhawm lo le um u, online kikhawm le um u. Ti tawh sua gen sau sau tin, kei pom dan leh kei gin dan a sin leng an, bang gual thu hi zing tan le zan ka gen gual ah khan, kikhop ham ham di, kikhop him him di, i kikhop tak ah a government a thuneite haw'n ei hung soisak gua, ei hung warning tak ua leh le, zia kha eima'n kihopi di. Zia gual keihaw Christiante ka Pathian hona zia gual ahi, hai thei pua'ng kha, chawl thei pua'ng kau ti di. Kei pom dan, kei gin dan ka ti ahi. Zia i gen zo tiang amau chun i biakin kotte by force ei khâkpiak u, ahiloleh by force ah mang khat ta le, zia chuleh ngaidan khat in, in a chin i um leh um tai ti. Ka gen um pen chu kikhop him him di, bawl him him di, va chia him him di. A mun va tung nailo a, i chiana di mun chia nailo, i lungthim gel thaw ah hi thei pua'n e, zacha ding kibawl khial khan a ti chu hilo in, va chia ham ham, va chia him him di, va bawl him him di, va kikhop him him di, ti kha hi chu ei gual lungchang kha kei doi kei chiapi ahi chu. Chun, kikhop leh kikhop lo, online ah kikhawm theite le pâkchat um khop mai a, kikhawm thei talo leu le, a physical kikhawm thei talo leu le, online ah kikhawm thei u chule pâkchatna khat, eima lam mihing ngaituana chun, kipâkcha ma ma zing a, lungdam um a kisan. Hileleh online kikhawm tawh physical kikhawm le a kikhiatna a sâng khop mai a. Chun eima lam ah chun a khawk puai, a phai i tin i bawl hi in, i kingaithiamna'n a la Pathian bang gual ah ei ngaipiak diam vang chu i he puai maw, Pathian ngaidan di chu. Ahin online kikhop phat tak leh physical kikhop gual in i discipline a umdok zo pua'n. Zia chu aw leh hung gen kit hitin. Chun Pathian jal ah mi kikhawm lo leu le online ah kikhawm thei a mu. Chun khenkhat chu online le hilo, physical ah tu chan kikhawm le mi a um u. Zia tawh hi i ngaitua leh, hun mong lam ah hin Khristiante hi sukgentheina jat chuam chuamte hung tuak ding hi ziak un, zia tawh neucha cha hile kisukbuaisak u, zia tawh gual neucha cha leng a ti i lungkham pan u, i buai pan u, i kichâkna di haw i tam, i hawl tam u, launa di nei tam u. Min hiti gen khan, khati khan, hiti khan, hiti khan ti ding zing ziang u leh, bangtin Khristiante chu ginna lam ah i piching thei u, hun haksa i sa haksa hung tung leh bangtin i do zo thei ta diam em ka ti nuam ei chu. Ei chu rapture i zau lo ngei ngei hileh gawltan ti haw hi, martyr ti hung bawl ding ui chu. Ahileh zia tu neucha kipan panna lai, highlight trial hina nai hi chu. Zia tiang ah le launa di tam nei, lau ma ma kithing zing ta, tiza ma ma zing ta chun, martyr chu gawl chu bangtin i hung daw ding uam? Maw, taksan um lo ei chu. Pathian chu bailam tak hung kilepsan ding ui chu. Chuleh, a dang gep gen man, Khristiante haw hi ei do dal ma ma zing ui ti hi i he ua. Tu ruling partyte, i gamsung ruling partyte hile Khristian do dalte hi ti hung he ua. Chun mun khenkhat lam ah chun Khristian sukmangthai ding a guang u, ei u India leng Khristian sukmangthai ding ti haw le a guang u. Thuthangte haw, thil umdante haw le ei sâng sâng le kihe zaw, he zaw ma mai tin un. Zia chung zel le ahi zing lai un Khristiante attack ei bawl in, khenkhat chu pastor ahilo le, ho lamkai jat chuam chuamte haw le ngan a biakin kikhopna la va bulu zing bang, ahilo le gamdang ate haw bang le biakin kibulu ti vai bang, ahilo le Pathian thu a kiholimna neite haw bang le kikhopkhawmna neite haw bang le va ti va del zak lum zing ti haw bang, jat chuam chuam a um zing lai in. Zia gual chu ei attack ahi zing lai chun, a leh zia gual attackna chu i zaw theina ding leh i pan thei, i zaw theina ding chu bang bawl a ngai em ti hi ka ngaituana um ei chu. Pathian, Pentecost ni Thagau Thiangtho hung tung khan ei sukkhâk nailo leh chu i launa ding uh, i beidonna ding uh, kibelap zel, um zel, tam zel nalai ding, hung um tam zel nalai ding ahi. Chun, dan ah online ah kikhawmte tawh, ahilo leh physical ah kikhawm theite i va gen a khan, a kibat lo dan a gen a khan, online ah kikhop phat tak leh discipline doi gual du sa um zo pua, la sakna haw bang le, pauchap khawmna haw bang le, la sak khawmna haw bang le, du sa min network lo phat, ahi theilo phat tak leh hi theilo ahi in. Network hi zing, hi thei zing ta leh leng an, a kibat lona um in. Ei chu, hi dem mawng tai ti nailo in, ahi thei lai sia chu i gen nuam pen chu physical le kikhawm thei ham ham i tin hile hen ti chu ahi. Ahileh zia chu hi zing lai in, i unau i suapiteu Senapati lam ah, Senapati, Manipur, Senapati district lam ah, fasting prayer mi 250 te kikhopna mi 160te haw bang positive hung hi zia khan, kha zia khan lauthawng ma ma in WhatsApp group ate haw'n ki forward to sau sau in a um a. Zia chungchâng ah hin mi tampi'n a lau be diak ua, a huphul be diak ua, ahileh ken ka gen nuam pen chu zia khu lau lo ding ahi. Biakin lam i va nai ah Pathian thu ngaina ngawi ngawi ah i va chia ah, COVID-19 vei la hi ei ti tâk leh le Hallelujah ken ti ding ka ti chu. Bang ziak a Hallelujah ti ding ka ti hem i ti leh, Pathian in ka ngaichat a he, ka het dungzui, ka lungthim ah ka puaknat, ka lungthim ah ka chia nopna, ka va kikhop nopna gual tak ah chia ka hi ziak ah chun Lalpa'n ei ngaituana na ka ti chu. A veite chu Lalpa'n ngaituana ve ti. va le va pawtdok ngam lo a, a in mun ah kihânsak sak a um haw sâng ah, a va pawtdok ah, biakin a va tung ah, a na ngawl a pauchap a, Covid a hung kipuaklut tak leh zia chu Pathian bangkim bawl ding chun ama'n a duty ti kihet nai kiti chu. Eima duty chu eima'n va chia lo va bawl him him le hen zia kha i duty chu. I duty kihettua chu, leiset gam le duty kihet lo chu mi oimaw chang ahi chu maw. Promotion le dul sam gual tak sang zo lo ahi chu. Pathian le duty kihet ma ma chu, la ginzawna pa, i ginzawna pa kha Lalpa'n ei doi ahi chu. Tuni chu ka ging hi kiti, ginna nasep pang lo i ti gual u kha Bible kigen gual kha. Ziakchun, chuleh, Bible khat hung sim ka tin. Zia Bible chu Marka bung 7 hung sim ka tin. A dang dang le sim dom sau sau ni leng an, awl awl in gen in i gen zaw ta lo leng an. Tuni hi a ni masa pen, a zing kit leh a ni, episode 2 ding ti time in va kikoi hen la. Hileh pha diam. Marka bung 7na, chang 8. Zia thupi hi hin leng an tampi ei geldawsak chu, a thupi upate thugosia kipat thuhilna a ti. Upate thugosia thuhilna, chang 6 hung pan ka tin, chang 8 hung sim ka tin, a zaw lam leh chang 7 hung sim ka. Ama chun a kiang un, Nanghaw mi phalemte haw, Isai in la chung thu a la gen hi a dik ngut hilam. Zia mite hin a kam un ei chawihoi un, a lungthim un vang ei gamlat ma mau hi. Chang 8 hung sim ka tin. Pathian thupiakte chu ngaisak lo in mihing thugosia chu la zui zaw a, a ti. A chun chang 7 hung sim kit ka. Mihing thupiakte chu thugin gual in a zilsak un, ei biaknau chu a thawn mai ahi ti a zik gual khan, ti zik gual khan a ti. Lalpa'n hetthiam zawk sêm dingin a thu ei malsawmpi hen la. Thugosia, tulai leng an i bawl uh hi, government in, ahilo tu Covid hile zani masa hung kipan, ti tai ti maw. 2019 hung kipan chu hi. Zani masa hung kipan. Government te leh zani masa thu zui ding hung bawl kawm uh. Zia chu kipetchak ah zui tinten zing. Zia masang ah, khawvel buai masang Pathian in Genesis kipatsa ah i zui ding uh leh, i lauthawn phat tak leh ama i bêl ding, i bit ding dan uh, i zui ding dan uh, dan thugosia, ei zui piak, i zui ding ei gen piakte haw kha ngaisak lo ah, ngaidawng ah, maw, ngaitam ti tai ti, ngaidawng ah. Tu zan mang mihingte thupiak hi zui lo khâk ding lau tinten ah, kizui char char zing, kibek tinten zing. Zia hi Pathian in bangtin a ngai diam ti hi kei ka lungthim ei khoipi pen ahi chu. Chun dan a gen khan a kikhawm thei ah Covid-19 hung vei ta lungthawi lo di. Bangziak lungthawi lo di ka ti hem i ti leh, Israel chate ten a mêlmate a va do lai u khan, a va zo ngai pua a. A va chia guat lai khan la Pathian a dong a chu, Lalpa, ka mêlmateu hi va do di ka hi vem? Ka do va chia leng un ka zo di vem? Ka kuan di vem? Lalpa'n, Kuan un, va zo la, a ti. A chia zel suk ua, zo lo in, a hung kile zel sek ua. Thum vei tiang bang le zo lo in kile sek ua. Hilele Pathian kiang suri tum tum in pauchap ua, a don a kap ngut ngut ua, a don ngut ngut ua, an ngawl ta thu'n a kisugim ua. Zia gual chun a bawl phat tak uh leh, Pathian in kiang ah don kit ua, va kuan to ding ka hem Lalpa, a ti'n. Ahileh va kuan to un, la mêl pe tau, la khut in ka hung pe tau ti phat leh a va zo sek ui chu. Ka gen nuam pen chu, Israelte le thum vei lam se lawsam ahiu. Lawting ding kichi a chi lai uh khan lawsam in a thi tawh mang tawh a hung kile chu, lungngai tawh hung kile chu. Tu hi COVID-19 i lau pen hi, biakin kikhop ziak ua fasting bawlte positive ahi tai ti i lau hi. Malai Israelte dinmun tawh te dingin a te theilo, kite theilo hial ahi. Bawlkhial khai ti ka ti nuam ahi chu. Tu chu positive a vei tau, kikhawmte positive a vei tau ti chu, positive vei chu khawk lo lai chu. Thi le le Lalpa'n a thi ding le ei doi a, haksatna genthei thuak ding le ei doi a, kikhop ngamna pa maw, kikhop ngam, Pathian va bêl ngamna pa, va zot ngamna pa kha, zia lungchang kha pa Lalpa'n a doi ahi chu. Tu chu ei chu COVID-19 i vei leng an Pathian in damna ei pe kit thei a, i damlonate leh i damna ei pe thei kit chu. A thi ki nailo ahi chu. Israel chate chun a gâlte va do khan vêl thum lam in gâl le leu chu, zo le leu chu. Hilele lungthuai lo hial in a kipan kit ding Pathian a ko ahi chu. Ka suapite haw, laukham, kol leh vai ginglotute haw le laukham a sak lo, gingtu Pathian hing, Gospel Centenary kum 100 val mang tate'n laukham lo po la, i biakin kotte i khâk thei zing uh hi. Ka pona chu kua het phâk piak lo in hung gen nalai di kai chu. Chun khenkhat in kikhawm lo le hen le, i lungthim a thiang a, i lungthim Pathian a he, i insung maichâm i siam a, ahile le a khawk puai, kikhop khel khel a ngai puai Pharisaite gual in. Tulai tak hun buai lai tak don in um het het ding ahi, ti number one. Number two ka dong kit chu, i chung ah mite thugen ngai, i nu leh pate thugen ngai hi damsawtna ahi. A pha pen ahi, dam theina ahi, bitna pha pen ahi. Number two i chu ka dong ahi chu. Number three, khawvel mithiam mipilte i chung ah vaihawmte a pha pen pen ding ah a hung bawl uh hi chu i zui kha ei â ding damna pen pha pen hi ti chu number three. Hi chu ka dong ahi chu. A dang dang le mi, a dang dang chu gen kham ka sa ta puai. Puitu i chung ah mite hi ka zalona hi puai. I thagau chi lai lampi ei block thei ta puitu chu, a thugen chu i ka ngai ngai leh kei thagau lam kai thi di ka chu la, zawngkhal ding deu dik thi di ka chu la. Zia chun ken ka ngaidan chu, ka pom dan chu, zuina di phat, matna di phat um in, mat lona di phat um hi. Ti chu, ho lamkai ah, ho lamkaitute haw, pastor, reverend te haw, Pathian thu genna sêmte haw a leng ah, amaw thu mat lo ding ka ti puai. A thu mat ding ah Pathian sathau nei ka za ma ma hi. Tu chu government thu hi i gen u chu. Chuleh, government thu i gen zing lai chu leng an tulai Christian hotute haw leng an, a biakin kot khâk lam ah thanuam ma mate haw le, Bible châng awl awl hung sim to ding ka hem ka ti leh, ka hung gen chop lem lum in ka tina chu a ban ban hung gen ding ka ti leh ka la khel tan lum leh kha tan, ahileh zung sim ka tin. Mathai bung 23 kha vak phe tawk i tin un. Zia khan bang gual in a gen em i ti leh, Jesu ama ngei in lekhazikte leh Pharisaite a demna ahi chu. Lekhazikte, ho lamkaite haw. Châng 13. Nanghaw lekhazikte leh Pharisai mi phalemte haw, la chung a gik hi. Mi vangam lût ding la dâl aw, nang uh la lût nuam puau a, a lût nuamte le la lûtsak diak puau hi. Lalpa'n hethiam thiam thu i malsawm piak hen la. Tu hi a lût nuamte le a lutsak puau a ti chu. Ka gen nuam pen chu, long heitu, mapuitu i hi ziak ah chun, kochuam a beramte'n kikhawm nuam ma ma zing, thagau lam gilkial dangchâk ma ma zingte haw bang chu ahi di gual tak ah thagau an pe thei talo, i chu a zawngkhâl di ti hi ziang lo dem ka ti chu. Mi vangam lût ding la dâl aw, nang u la la lût nuam puau a, la lût puau a, a lût nuamte le la lutsak diak puau a. Vangam lût nuam a, Pathian thu gilkial dangchâkte le lutsak nuam puau a ti chu, la khâk tan tau, pi la khâk tan tau tina ta chu. Chun, berampu hotute haw, a kikhawm nuam lote kikhopsak ding, a kai nuam lote kaisak ding, ngui leh châmte tilkho ding ahi zing lai ah a kot khâktu ah ka pan chu Bible tawh têk dingin Bible dungzui chun a dik lo hi ti ken ka lâk ahi chu. Ahinla, khat kit chun dan ka gen, puitute nu leh pa thu mat chu damna pha pen hi a ti'n. Bible ah Lalpa chun la nu leh pate thu zawm un ti kha a lâk hi dingin ken ka gen nuam pen chu, sim nung sun sawt ding a ta'n, thagau lam ah la pau thu zawm zot diak un, thagau lam ah la pau thu zawm zot sêm un ei tina, zia kha ka pansan a ken reply ka bawl ahi chu. Hichun, thagau lam ah a vâkva ding, a puikhang ding, a khanletsak ding hi zing lai a lampiu, vak suknok phak i ti diam, a lo leh vak khâk piak, vak khâk tan piak chu ken, keima lâk dan in dik zo ka sak lona thu ka gen ahi chu. Chuleh mun khat lam khan bawngchal in, Old Testament lam khan a kimu in, bawngchal in bu a chil lai in a mu kân kin ti kha le um ahi chu. Ahileh, kikhawm lo le hen le, tulai tak hun haksa hi ziakin, um thim het het a phazawi ei tiu chu. Um thim het het a phazawi ei tiu chu, bang gual ah dawnhuna hi piak thei diam ka vak ti chun, kikhop lo a pha i sak leh, bang ziak a biakin sum leh pai tampipi seng a, tha leh zung tampipi seng kisa khel khel ding a hem maw? Chun biakin kikhop ti haw hi Bible le a la um sa i ziakin. Chun, i lungthim a thiang ah a ti pen uh chu, a lungthim thiangthote'n Pathian a nei un, biakin lam kikhopna, Pathian pâk leh chawihoi khawm a ngainau hi ti chu, ka ti chu. A leh i lungthim a thiang pua leh, Pathian i gin pua, i lungthim a thiang pua leh a ti leh, a ti gual a Pathian ging ah a lungthim thiangthote haw chu lam, biakin lam ngaina ding, Pathian thu ngainuam ngaina ding, ngaikhawk a zuan ding, kalsuan dingte haw chu, ka ti chu ken. Chuleh, eihaw gingtute haw a kikhawm zing ding lai, kikhop lo lai ah, a kikhop lai ti chu, tu'hin tulai dinmun hin mi 100 lak ah 5% a lo leh 10% tabang hi biakin kikhawm hi in, 90%, 95% tabang a kikhawm lo ki chu. Zia bang ziam ti le COVID-19 lau ziak le governmentte SOP lau ziak, zui lo kha ding lau ziak ahi chu. Ken message khat group dang ka totna chun, zia gual tuk ah COVID-19 i lau gual uh leh governmentte'n a koi piak SOP dan leh mualte haw zui lo kha ding lau tinten ah, ginum tak ah, fel tak ah i zui gual tau hin, Pathian thu le kizui hen lang, Pathian le kibe leh bang ding em i hing a van gam i kai lo di ka ti chu. Chun eihaw kikhawm, i kikhop thei lo zing lai un, Muslimte, Pangalte, amahaw biakna, sai haw biakna a dik zaw tite haw ki um thim. Amahaw tu chan leh a la la ua, pa timing u leh khial kha nailo. Insang inthang leh Pangalte a la la haw kihe zing, nisin a kihe zing. Ken a kikhopnau leh ka mu chu video ka la gual, ka video, ka phone a kisup lo khat ka kichoi kha in, a kisup lo ka la koi khâk ziakin, in a video kha kilai nang kithadok leh ka du thusam mai chu. Zia chun lau lo, lau kham lo, lau a ti hi i um theite haw hi puakna ka sa ma ma zing a. First John bung 4-na a khan a châng chu phe daw da tai ka tin. Khawvel mite a sâng nangmau um chu a hat zaw hi ei ti kha maw. Nangmau a um a hat zaw hi ti chu ka gen vang a chu vak simdawk guang ka tin. First John na kha sim leu hen um intin, bung 4-na kha. Naute haw, bung 4 châng 4-na kha chu, naute haw, Pathian ah kipat la hiu a, ziate chu la zo tau hi. Nangmau a um chu khawvel ah um sâng ah chun a hat zaw ngal a. Khawvel ah um sâng ah hin eimau um Thagau Thiangtho Pathian chu a hat zaw ahi. Ahileh eimau um a hat zaw hi zing lai a, eima hat zo lo ahi chun i sung ah a hat a um ding dawl hi a um nailo ahi diam ti chu. Chile hintin, chuleh biakin kikhopkhawmna hi hatlâkna, Pathian thu hetbena, Pathian tawh kipawlkhawmna, mipi'n Pathian tawh kipawlkhawm ah i hona ahi ziakin a poimaw a. Chuleh, tekhin khat in, taksa lam ah le school kai zing lote haw, school kai nuam lo, kai zing lote haw tawh a kai zingte haw hi a hetnau le a kibang pua. A kai zingte haw chun a hetnau kibelap a maw. Chun mi a hung suak zo ua, a nu a pa kinepna leh hung suak zo ua. A kailote haw chu hetbe pua'n tin un, mi tawh kibat lona um tin, hung um tin, mi le hung suak zo lo ding ahi chu. Zia chu school kai zingte leh kai zing lote kikhiakna in, chuleh, tulai school kai theilote haw leng an online class a bawl u. Ahileh online class kibawl tawh a physical a school va kaite leh kibang kit lo chu. Hi gual chet chu thagau lam a leng an online class i ti, online leng a Zoom meeting i kikhawm u. A pha thoi maw ahile le, a tak tak chu a tung zo lo ahi chu. Ni chun, i he thei diam, i la thei diam chu ka he puai. Chun, zia hi bang ziak ah kikai da, kikhop da hem i ti leh, number one, Covid, coronavirus lau ziak. Number two, government SOP te haw a zui ding ti zui lo kha a, ei soisak kha ding uh, ei sukmualpho kha ding uh, ei leusak kha ding uh ti haw i lau ziak ui chu. Ahileh dan a John bung 4 châng 4, First John bung 4 châng 4-na khan, eimau um hi hat zaw him him leh maw. Chun eimau um hi hat zawkna ding ah chun, a bul ah ka gen gual Pentecost ni Thagau Thiangtho khan ei khoi kha leh, zia vang chu bukim pen pen ta'n ka ti chu. Chuleh, chun biakin kikhawm lote ahi chun, thagau lam ziang ah le a gam mannau kipatna maw, mi gual ah thagau lam piting, i gual ta piting zo lona ding. Chun kochuam ah kipat, leng an, i duthusam gual kochuam a khang ding gual khangdok zo lo, a hin ding gual hingdok zo lo hi thei. Mimal i le vak la le hen, kikhawm nuam lote chu kochuam pai vak kisepdok chuam nuam deute a hung hi nuam ui ka ti chu. Ahileh, zia gual chu i lau, zia chu i lau ziak chu kikhawm lo ahi ziakin. Ahileh ken a bul a masa leh ka la gen sek pen chu, Old Testament le ka sim a, New Testament le Pathian jal in ka sim a, a pani in ka sim tua Pathian jal in. Ahileh tuni chan a hin, launa, haksatna, thi lau umna, hi leh gau phalo, gâl leh tual um phat tak leh la lau aw ahileh, la biakin kotteu khâk unlang, camp crusade na kipawlkhawmnate la haisan unlang, ti ei tha thawtna hi ka simdaw nailo ahi chu. Bible zil ka hilo ziak ahi. Ziak a chun, ahinla ka simdaw chu, hi leh gau phalo, hi vei leng, thi lau umna, gâl leh tual um phat tak, lam a hung tun phat tak leh, zia gual hin um ding ti, ama Lalpa'n ei veng, ama ngei in ei vengbit ding dan hi ei genna ka simdok zawi chu. Chun gâl leh tual, kido kitha kimat, thil kidang za chuam chuam, la het phat leh, ka gam hung tung ding kuan phat leh zaw, zia tawh hung hel a tin, zia tawh kha launa, lau kim ei ti, lau lo ding le ei gen a lai, zia tawh ka simdawi chu. Ahileh, zia chu zing lai chun, Sam number 91 kha vak sim i tin, ka simdaw sung gen ka. Sam number 91 hin a thupi hile hoi ka sa ma ma zing, ka lung ah ei kipâksa ma ma zing a. Pathian venbit hetchianna a ti thupi hin, Pathian vengbit hetchianna. Lalpa'n tak chai ei venbit tak tak hi ti hi a kihethiam lo ahi kha ti aw, i lau dante haw bang hi ti in ngaituana leh i neisak a. Nang chungnung penpa bitna mun ah chêng ah bangkim hitheipa lim nuai ah um zingte chun, bangkim hitheipa lim nuai ah, tha lim nuai umte chun a ti chu. Lalpa kiang ah chun, ka kihumbitna leh ka kulpi, ka Pathian, ka muanna chu la hi, tina ti chu maw. Bangkim bawl theipa tha lim nuai ah umte chun, nang ka Pathian, ka kihumbitna, ka kulpi la hi, ka muanna, ka Pathian la hi, ti'n a ti chu. A leh zia gual chu hi zing lai chun, i kivenbitna i kulpi Pathian hi zia gual tung ei veng hi i hetthiam zo lo ahi diam, ti bang le ngaituana um a. Chun chang 3na chun, ama'n thâng ah kipat leh thi theina hipi lak in hung huk hing ding ahi ngal in a ti chu maw le. Tu chu hipi ti ta chu, hipi, tu hipi chu coronavirus hi. Tu leng an second wave a gen kha, second wave ahi tai. Third wave le gen kha va. Fourth wave le hung hen, fifth wave le hung hen, 100 wave le hung hen. Bang gual chu zing tel le, Lalpa'n a vengbitte chu vengbit hi tho tho ding. Kuama'n bangma law theilo ding. Hi leh gau leh bangma law theilo ding. Zia ding ah chu pauchap thak i tiu. Chun a tak in hi a ti ven hi, ama'n thâng ah kipat leh thi theina coronavirus lak in ti tai ti hipi chu maw. Coronavirus lak in hung huk hing ding ahi ngal in a ti chu maw le. A tha chun hun khu intin, a thalim nuai ah chun bit tak in um inla tin, a ginumna chu phawlian leh phawneu ahi ngal a. Jan thim chu lau pua'n la tin, sun a thal chang lengte le lau diak pua'n la. Tai leh gen kit ta chu hipi, tai leh gen kit ta chu. Thim nuai ah coronavirus leng lau pua'n la tin, sun chang lai ah siatna chu le lau diak pua'n la maw. Thim nuai ah hi leng, thim nuai ah coronavirus leng lau pua'n la tin ahi ti chu. Chuleh zia tak ka doi ma ma chu, ei hepite chu hukdok ing ka tin a ti chu. Hoi ka sa ma ma chu, ei hepite chu hukdok ing ka. Lalpa ei hepi a, ka hepi leh ei hukdok ngei ngei ding ahi. Maw, nang leh kei le ei hukdok ngei ngei ding ahi. Ei hepite chu hukdok ing ka tin, ka min hete chu vengbit ding ka hi. Ei hun ko phat uh leh dawnhu ing ka, a lungzin lai un umpi ing ka tin, hukdok ing, chawisâng ding ka hi. Damsawn an ama hi lungawi ing ka tin, ka hukdamna musak ing ka. Damsawn an ama hi lungawi ing ka tin, ka hukdamna musak ing ka, a ti chu. Lalpa'n a Bible châng duthusam gual tak ah ama hepi ah, ama vengbitna chang thei ding a thu hi malsawmpi hen la. Chun, zia gual chu ahi ziakin tu i lau hi lau kham hilo ahi chu. Pathian vengbitna hetchian lo ziak leh a lei kha thei a, i kibulphuna, Pathian a i piangthakna kibulphuna le sukthak di, siamthak di a um ziak leh a la hi kha mai thei chu. Hichun lau puai tin un, Pathian in zia gual hun haksat hi ei mawk, a hung mawk puai puai ti hechian i tin un. Pathian in mi matnopna, doisakna kha nei phat a leh chetna leh a hung pe sek hi ti kha Bible Old Testament in le a um a. Lalpa'n damna ei pe leh chetna thute haw le lemchâng nei thei chun Pathian phaisakpi chun gen te le nop um a. Hichun zia gual hun haksa hi lau di, kisel a kitîm di lo in, Pathian kha i suan ngamna, a suang tapu Lalpa suang hen a ti kha, tu hi Lalpa suang pha di ka ti chu. Tu hi Lalpa i suang leh bangti leh suang ding hem ka ti nuam ei chu. Suang hitiu, a suang tapu Lalpa suang hen a ti hi. Tu hi Lalpa suang pha hi. Chutileh, chukileh khat, ginna la umna vem, Second Corinth khan, bung tawp lam ah khan, nangmau lang nangmau ki enchian sek un tin thugentu tamtakte'n ei genpiak u. Thiam tak tak in ei genpiak u. Ahileh tu'hin hi ginna eima leh eima i um tak tak nam ti ki exercise, kipatep ding a ngai hi, a hun ahi ka ti chu. A leh zia a hun ahi lai chu gingtu tamtak, i etton tâk ma mate haw, Pathian thu hangsan tak leh dik tak i kitângkopi zingte haw, zia gual a ginna eima leh eima i um sek nam ki enchian a poimaw tak zia ki enchian ding a tite haw bang leh tu bang hin thip ving veng zing ta haw um sau sau a. I leh ton i leh ngaisâng ma mate haw, a thugen i la zuite haw bang tu'hin thip ving veng in biakin kot khâk di lam in, biakin kot khâk tawsawt lam in, a leh a phasak lam in ti tai, a pang ngam ta a tam zaw hi. A zosia vang ka ti puai. Zia chu gen zing lai chun thupi ka lungthim hung kilang khat um in, tulai Christian hinkhua hi sazute, mengchate, sazute tawh mengcha tawh ka tekhin ahi chu. Neu lai lekha na la um a, a la he, a la he chiat i tin a, helo le um mai thei a, he kitam zaw in tin. Ka gen nuam pen chu, a story chu, mengcha kha hung sin leh sazute kha a that zel, a that zel, a that zel a, bei hial ding ahi tau a. Ahileh sazute kha meeting a bawl un, zia mengcha hung hi a hung tak leh kiveng theina ding uh hin bang gual bawl ding em, ama kipat i jamdaw thei, i kihukdaw theina ding un bang bawl ding em a ti ua. A ki meeting sek u. Hangsan tak in, zia hi ti bawl ding, kha ti bawl ding a ti ua. A leh a khat chun, a hung i het u i jam theina ding uh leh i kihukdaw theina ding uh khan bêl, chengeng maw, a lol bêl a gi thei ding khat awsak i tin un. Zia chu a hung phat tak a git kha he tin un, zia phat jam mang thei tai tiu, kihukdok thei tai tiu, a tiu ahileh, mi zosia khan a leng uh khan pha sa sia tau, ahi a dik hi, bawl hi tiu, a tiu tau. Ahileh, bawl ding hi kithupa sit ta. Ahileh a mengcha a hung phat tak leh a hung het theina ding uh a khau awsak ding a, zia a bêl a gi thei ding awsak ding chu kua'n i awsak ta diam am a ti leh kimu zo kit talo u chu. Thip ving veng zing ta maw. Thip ving veng zing ta. Kuama pau ngam talo. Mengcha hung phat tak kizam chet chavai gam ta. Kuama pau ngam tum talo. Zia gual chet chu ahi, i hiu ka ti chu tu khang ahi. Masang chun Pathian thu ai khat ti khat ti bawl, khat ti bawl, ginna lam dan nangma lam ki enchian sak un lang. Pathian thu a nai ding, Pathian thu a bawl ding, bang gual haksatna um tawk ta le le bawl ding kha ti ding a ti ua, ei ti ua. Hangsan tak in, dik tak in ei kitangkopui, i enton thei ma ma, kei le ka enton thei ma ma zing a. A leh zia gual kitangkopui tawh a tam zaw chu tu hi biakin kot khâk ding phasak lam ah pang gam ta. A ei zia gual chu bawl lo ding hi, bawl lo ding hi ti a pang tun tun ti haw le um talo. A phatsak lam um gam ta. Lungthim chu puaknat um tham a ma ma zing ahi. Zia chun dan a Mathai zik lam i gen gual a khan, mi vangam lût ding lah a dal u maw, a kikhawm nuamte amahaw'n mi a tilkhote nu, biakin kai thanuam gam ta, mi a tilkhote nu, Pathian thu ducha gam ta, min hinna thak nei ta, biakin lam ngaina ta, kikhop ngaina ta, Pathian thu gen ngaina ta, tu a kot a khâkpiak kit u. Mi vangam lût ding kisak khawk lai ta amahaw'n kot a khâkpiak u maw le. Mi vangam lût ding la dal u, nang uh la lût puau a, a lût nuamte le la lûtsak diak puau hi, chu puitute a genna hi. Chun, dan ah thumat ding chungchâng, puitute thumat ding, kochuamte thumat ding ti chungchâng i hung gen ui, message ka mu ui ka ti kha. Ahi, mat ding ahi, ka ti kha maw le. Mat ding le le, matna ding um a, mat lona ding hun a um hi ka ti kha. Zia chu message khat ka mu chu, Jerusalem khawmpi a, a khan leng an, Paulte haw, Barnaba, Pathian thugen minthang tak, Pathian nasêm, ti tak zet nasêmte haw ngei leng an kochuam lawipate thu a mang ui, a ti kha. Ama du chu dik ahi chu. Ama du kha a dik a, amahaw thumatna kha tawh tu i thumatna kibang theilo. Amahaw thumatna kha hung gen ka. Antiok khua lam a Gentile gingtu, gingthakte haw subuai a um u. Judate dan ah, Mosi dan ah ziak la tan lo leh hukdam chang thei pua la ti tawh, tite haw in a va sukbuai dan ahi chu. Zia chu Nasepte bung 15 kha. Ahileh, a mipite, Gentilete haw va tilkho ding leh amahaw va suhal ding ah chun Paul tawh Barnaba a sawl ahi chu. Kochuam hotute lawipate chu a sawl ahi chu. Amahaw chu va tilkho ti lekha a thot u, lekha zik u a thot u, a va chia ua, a va kimupi ua, Pathian thu a hil u, a kipâk ma ma, tilkho ma ma ing chu. Zia pat mun dang ah ginna dengdel tawh va suhat ding, tilkho ding ah a sawl ui chu. Pathian nasêm ding a sawl ui chu. Zia na kha chia u chu. Tu eihaw ahile, biakin kot kikhâk in, khâk hitiu, khâk in, i khâk ding uh hi, ti thu ei gen piak ui chu. Oh yes, i tiu ahi chu. Hi chu thumatnau ahi chu. Tu a i thumatnau tawh, zia apostle Paulte thumatna kibang theilo pi, kitekhin theilo. Nasepte bung 15 châng 25 leh 26 kha len le chun, 25 khan, ka hung sawl ui ti ama a sawldok tau, a ti chu, a sawldok thu 25 khan a gen a, 26na khan amahaw kha thi di le khawksa lo tak pang ahiu ti chu. Tuni hi corona ziak a thi di lau, government SOP zuilo kha di ziak a lau a, thi di lau a ziak a biakin kot i khâk uh ahi. Apostlete haw thumatna tawh eihaw thumatna i gen a kibang thei puai, a kimat thei puai. Hi chu message ka mu kitna chun, hotu nu leh pate thu gen i ngaidam sawtna i pha pen i ti. Ephesa zik a la dot ka ti kha. Hichun thagau lam i nu i pate, thagau lam i pau thu gen ngai zawk ding i ti ka ge ka le thot kit ei chun. A Bang hitaleh, ka gen tu a thum veina, Pentecost ni hung tung kha bang em? Pentecost ni hung tung Thagau Thiangtho umdan, a nasep dan zosia i gen u, a gente hi a chang lo kitam zaw diam? Zia Pentecost a khoikhâkte haw kha min bang gual in ngai u maw? Peter kha zia masang ah khan a hangsan vang in a khawn tiang a zui zo lo chu. Hile Pentecost ni zo ah khan a double in hangsan a khawn tiang a zui a. Ka Lalpa Jesu Khrista chu a dung la kher kei, ka bungbu sil ei khen un ti ngam kha maw? Ahi, a bul lam kingaitua ti kei vang, a bul lam maw, a foundation hi a kisup lo leh a lek lam kisup lo ding ahiu. A bul lam ngaitua tiu maw. Hichun tun coronavirus hi nêpte nalai, zia sâng leh hoise zaw hung tung thei nalai, hung tung lai ti tui third wave a gen kha tau, tuni le third wave a gen nau ka mudok tai. Maharashtra mi 8000 val naupang positive a um ui. Ei Manipur gam ah le mi zia zat um ui ti vai um hi, a gen tau. Um nalai ding ahi. 100 wave san le um hen a khawk puai. Gingtute kuachan a ging a ging lo ti hi kihetna ding hi. I hinna kihum a thi di tho tho, a thi di tho tho. Pathian jal a thi kha, Pathian thu thi kha ka doi zawi, a thi di tho tho. Corona lo lo le thi thei hi. Tulai corona ziak a biakin khâk phatsak, hotu lamkai za um tak tak, etton tak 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 te haw tam tak a um ui. Amaw le a phatsak nau a gen ui. Ahileh tulai ah mihingte hi i thi dan u leng an kibang zo lo ta maw. Ka gel ka ngaitua ka lungthim khat chu, hotute haw, ho lamkai za um tak tak, etton tak tak tak, thiamna, pilna, chitna, hauna, bawl theina, gen theina, Pathian thu kitangkopi la lam le etton tak sa ma ma zing tawh le bang man lo cha khat in a thi zung zung zing un. Ka lunggel ka ngaituana chun, ahileh biakin khâk ding haw, phatsak lo ding hi lai phatsakte haw po le, ahi ziak khat to le ahi diam ti vai bang leng an ei lungthim, naupang lungthim mawl, naupang lungthim mawl ngaituana leng a hung piang dok kha. Hile hilo mai thei maw, i vak gel gel lungthim a hung dok i ziakin i vak gen dok a. Mi thi dante haw bang leng an, hotu lamkaite thi dan, ei haw thi dante leng an, tu khenkhat bang chu a thi ua, milian, min a sep khawmpite haw le ngaina ma ma zing, insung mite le ngaina ma ma zing, phatak cha min vui ding guat ti lai a insung le kipulut talo a, direct a thân lam ah kivui zing bang ti haw le um. A bang le i to chu bang khat, vak gen sau lai tai tin, Bible châng khat ka hung sim nuam in, i chu Luka bung 9-na hung sim ka tin. Luka bung 9-na in bang gual in ei genpiak em ti hi, vak en i tin un. Luka bung 9, châng 24. Kuale a hinna hukhing nuam chun, maw, kuale a hinna hukhing nuam chun chân intin, kuale keima ziak ah a hinna chân chun zia mi ngei chun a hinna humbit in a. Lalpa'n hetthiamte'n thu malsawm piak hen la. Kuale a hinna hukhing nuam chun chân intin, tu leh a hinna hukhing nuam ma ma zing, Pathian thu a le kitangkopi doi gual le kichia zo talo, kibawl zo talo, biak le kitung zo talo, kihangsan zo talo, kitangkopi zo talo. I hinna i humbit nop ziak leh i kivenbit nop ziakin Pathian thu machâl ding uh machâl zo talo i ti nuam ahi chu. Amaw chun chân intin, kuale keima ziak ah hinna chân chun maw, Jesu Khrista jal a thuak ngam, Jesu Khrista jal a chân ngamte haw chun a hinna humbit in umpi hi, humbit hina a ti chu. Tunin Jesu Khrista Pathian thu jal a i hinna chân ding leh Pathian a phal a, i gentheina i thuak ding leh Pathian in a phal a. Hi ka chun pan nasa tak in lai tin un. Zia tiang ahi Pathian thu mai ziakin, Chuleh mun khat lam khan, keima min ziakin gitlona do in thisan pawt khop in la pang kha nai pua a ti chu. Chuleh thisan pawt khop in kipang kha nailo lai ahi. Zia vak mualpho khâk, vak jachat khâk ah, vak kisuk mualpho khâk ding ti haw Pathian jal ah, vak Pathian thu ah kisuk mualpho khâk ding, jachat khâk ding lau ziak ah, hiti hi kisunok phak tak ah umte haw hi khonung leh i kisik nai kha diam ti bang hi i ngaitua dawsak ahi. Chun, dan i gen gual khan, masalam kipatsa, Lalpa'n i zui ding aw leh i chiapi ding aw, a lopina thei ding, la kipâkna thei ding a dan ei siampiak, i zui dingte ei siampiak tawh haw ngaisak lo, tu zan ni masa mai hung kibawl khawm, hung kisêm kim tawh haw hi kizui tintente haw maw, dan a Marka bung 7na nei gen piak gual a khan, nang aw, amau chun a kiang in, nanghaw mi phalemte haw, Isai in la chung thu a gen kha a dik ngut hilam, zia mite'n a kam un ei chawihoi un maw, a lungthim un vang ei gamlat ma mau hi. Pathian thu hi kam in hat tak in dan lam gen gual a khan kitângkopi hangsan ma ma zing a, gen dik gen hoi ma ma zing hile, practical a thawdaw di phat a kuama ngapcha talo. A huti leh, a kam in ei chawihoi, lungthim ei gamlat u tite haw chu ahi, kiti leh kigen khial pua'n a ka ti chu. Zia mite'n a kam un ei chawihoi un, a lungthim un vang ei gamlat ma mau hi. Chang 7na, mihing thupiakte chu a ti chu dan a thupiak, government thupiak, Covid zia government thupiak tawh chu, thupiakte haw, mihing thupiakte haw chu thugin gual in a zilsak un maw, thugin zui ding tak tak gual in a zilsak un a ti chu. Ei biaknau chu a thawn mai ahi maw. A huti leh bangzat a la bawl ta leu hele, i la biaknau zosiate haw kha a thawn ding a ta chu. Kei vang Pathian ei panpi in a thawn hilo dingin ki um thei leh ka nuam ma ma zing ahi chu. Mihing thupiakte chu thugin gual in a zilsak un, ei biaknau chu a thawn mai ahi, ti a zik gual khan zia Jesu ama kam ngei in a gen ahi. Chang 8na chun Pathian thupiakte chu ngaisak lo in mihing thugosia chu la zui ui a ti, la zui ui a ti maw. Mihing, Pathian thupiakte haw bang am ti ngaisak lo. Min dan Bible chang sim thâknau khan, thi di le ei phal a, haksan genthei thuak di le ei phal dan ei gen zing lai an, zia tawh chu ngaisak lo, mihing thugente haw, thugosiate haw kizui tinten, mihing thugosia chu la zui ui. Hichun tu hi leng an, hoi tak chan, phat tak chan kingaitua i tin un. Kuale hinna huk hin nuam chun chan intin, kuale keima ziak ah a hinna chan chun zia mi ngei chun mu'n a ti chu. Ahileh, zia mihingte thugen, thugin i zuite haw hi bang ziam ti taksa mihem lungthim a hat ziak ahi chu, i ki oimaw diak puai maw. Taksa i lungthim ngaituana hat ziak, thagau lam thu, Pathian thu i lungthim a hat lo ziak, i hetna, i khawhetna a hat lo ziak leh ahi, i ti nuam ahi chu. A ziak chu Rom bung 8na hin, Romte khan vak sim i tin un. Romte kha bung 8na chang 5, chang 6. Taksa dan zuite chun taksa lam thilte a lunggul sek un, himaleh thagau dan zuite chun thagau thilte ma a lunggul sek ui. Taksa lam thilte lunggulna chu thina ahi'n, thagau lam thil lunggulna chu hinna leh thamuanna ahi ngal a. Taksa lam doidan vang Pathian tawh kimêlmâkna ahi'n, Pathian dan tawh kituakna um puai, um le um theilo him ahi. Ziaziakchun taksa ah umte chun Pathian i kipâksak thei puau hi, hethiam leh sêm ding Lalpa'n a thu i malsawm piak ta hen. Hichun taksa dan ah i um, i taksa lungthim a hat ziak leh i taksa hina, khawvel mi hina a hat zawk ziak ah chun, zia taksa lam dante kha zui tinten hi ti hi a kichian hi maw. Zia gual chu hilo ding Lalpa'n ei panpi in ei malsawm ta hen. Zia gual chu um zing lai, taksa lungthim a hat zing lai, taksa dan lamte zui thanop zing lai hi chun, taksa umna lai ding, umna lai i hi tina hi in, taksa dan ei mai a hat zawna lai hi tina hi in, zia gual i um ding chun taksa lam doidan ah Pathian tawh kimêlmâkna hi ti chu ahi in, Pathian doidan, Pathian dan tawh le kituakna um lo ding, chu kit leh taksa lam thilte i lunggul zing a i zui zing chun zia chu thina ahi a ti chu. Taksa lam thilte lunggulna chu thina ahi maw le, thagau lam thil lunggulna chu hinna leh thamuanna ahi a ti chu. Ka suapi tawh i ka chun ka gen chu, i taksa lungthim i khawhetna, i piangthakna a fu nailo lai ziak le hintin, zia i taksa lungthim ngaituana a hat zawk nâk lai ziak ah chun zia chun ei zo ahi chu. Ziak ah chun taksa lam thil doite haw i ha zui a, i biakna lam kawng, thagau lam thu kawng a leng an kizui tak tak ngam zo lo ahi chu. A bang leh zui phat phat in, bawl phat phat in hile hen, Israel mi hangsan zo lo leh Pathian na sêm tak tak zo lo ding ahi chu. Maw, chun kikhawm hitin, bawl him him i ti. Lalpa'n thil lopi tak ahilo, thil lamdang thil hithei pa chun a bawl nop chun, ei hung soisate haw chu leh a mit a sukthum pêk thei chu la maw, ei soisate haw chu leh a eng bawl thei, ei soisate haw chu leh ama'n phuba la thei chu la maw. Phuba la kiun, keima phuba la ding ka hi ti, phuba la ding kigen ahi chu maw le. Kei ei on un a ti kha maw, thupilte zik kha le. Bawl po po le hen maw, Lalpa'n a dan dan in ei ngaitua piak na na ti hi i gen nuam pen ahi chu. Ahileh khat hung gen ka in, Insung Maicham bu, zia bu hi Vaipheite haw, Vaipheite â ding ah kisiam Insung Maicham ti ahi in, nisin Insung Maicham bu vol 3-na kha le he ding em a, May 28 khan chetna maw. Isai bung 48 chang 10-na, En in, ka hun hâlthiang la hi tai, dangka thîk hâlthiang gual chu hilo in, haksatna meikuang ah pat in ka hun chet la hi tai maw. Tu hun haksa leng an Lalpa'n ei chetna le hi thei chu. Zia chu meidawi tak a um hi Lalpa kipâk pua'n a ka ti hi ken. Chun, a meidawite haw le vangam lût pua'n a, ti hi Bible thupuan in ei gen a. A bung a chang chu, awle, ei holim phat tau leng an, dang dang gen i tin un. Pathian in a mat nop mi himhim chu a chian masa sek hi ti maw, a chian a patep masa sek. Tu leh patep a chianna Christian ka hung ei chu maw, bangti Christian ka sumangthai thei diam ti policy um zing ei chu, ei do um zing ei chu maw, dan a bul lam ka gen gual khan. Zia chun pan pha tak chai lâk lo leh bailam cha khan Pathian kilepsan ding uh, bailam cha khan Pathian kikhen ding uh chu. Chun, chetna haksa tak mai, hâltuina mei a chetnate le a umsak sek. A khen chu gentheina mangcha in, chânna mangcha in, thokna mangcha in, natna mangcha in leh thina tiang hial mangcha'n a chiansak hi. A khon tiang ah leh Jesu zui zaw theina ding ah chun Pentecost ni thagau kha nei ngai hi. Zia gual chetna i chung ua hung tung hi gingtu tamtak in i hethiam sek lo ahi. Pathian aw het tup diak lo in maw, Pathian aw het tup diak lo in, haksatna i chung ua a hung tun sakte lak kiang ahi. Haksatna i chung ua a hung tun sakte lak kiang ahi theina din nasa tak in i don sek ua. Lalpa thugen in, Lalpa Samuel gual a kha maw, naupang Samuel Pathian in a ko gual a kha maw, Lalpa thugen in la suak in a ngaithai a ti gual a kha maw, zia gual kha ti zing leu hen a ti chu. Zia gual kha ti thei chun kipan ngam theina Lalpa na a sêm ding ahi chu maw. Lalpa'n thil ma a bawl nuam, na a sep nuam phat a leh, eima lam hin chetna um a, eima lam kipiak zan hangsanna le ngai chu. I hangsan bawl ngam ei leh, Lalpa na a sêm chu. Abraham leh chapa chang khat neisun kha hangsan lo nang Pathian kha bêl ngam lo leh thil mak pawt lo ding ahi chu maw le. Tu chan leng Abraham suante kiti theilo ding chu. Ei chet, zia tak, chet tak gingtu hi i u em, ei u leh ei u kidong hi tiu a ti chu. Hi chu, nisin Insung Maicham bu, ei u Vaiphei Insung Maicham committee te'n a siam uh kha ka hung simdok ahi chu. Ahi lai, ei Vaipheite lak hi leng an zia gual maicham siam thei talo tampi a ki um a. Ahiloleh, zia i gen zing lai chun biakin kot khâk le a kitam ma ma ta. Puakna ma ma zing i gen gual in i um theina dingin Pathian thagau kithuapina ngaichai. I chung ua haksatna hung tung hi Pathian in ei chetna hi zing sek. Ama â ding ah i matchâk tâk ding uh leh tâk lo ding uh ei chian sek ahi. Chetna a chau tha ziang lo ah hangsan tak i thup zaw sek ding uh ahi, ti chu maw le. Tichun zia gual hangsan tak a thup zaw ding ahi zing lai ah, i hangsanna haw hi a hoi, a fu zo lo ahi diam, ti gual leh kingui tha zing, ti haw bang le ngaidan um sek a. Pan nasa tak in lai tin un, khawvel hi phatna lam sâng in siatna lam manaw deu deu hi ti hi i heu, i hechian ui, khawvel thuthangte haw i hechian ma mau hi. Ziak ah chun, nang leh kei i kitilkho theina um sun pen, etton tâk ding nei pen Pathian hi bêl tun tun leu hen, pha pen pen in a, midang etton ding le nei diak pua'n, Jesu Khrista etton intin, midang kiang lunggimna haksatna i tutsa leh Pathian kiang in tun zel zel intin, pauchap zel le hen, Pathian hing hote chu Pathian in a ngai a dan dan i koipiak na ti ha, kinêm le lo hel in pang i tin un chu kileh. Sam number 125na hin, Lalpa, Moab mite chu Zion tâng sukling gual lo kumtuang ah um zing ding gual chu ahiu in. Lalpa, Moab mite chu ti chu, Lalpa, Moab mite hi Zion tâng sukling gual lo kumtuang um zing ding gual chu ahiu ti chu. Ahileh, Lalpa muang zo lo hi zing, tu leh COVID-19 a hung um leh kibuai ma ma zing, kibuai si zing maw. Thagau lam kibiaknau leh kisunok phak gam ta. Biakin te kikhâk zung zung mai ta. Biakin khâk lo ding i ti leh mi kiawimaw gam ta. Ko tam tak hin tin têl tawmcha e ding ahiu. Zia chun têldawte haw la i pan thei ding i hangsanna, Pathian i ginchawna, i muang ngamna kha ngai ding ahi. Tuni Pathian i muang ngamna, Lalpa, Moab mite Zion tâng sukling gual lo kumtuang um zing ding gual chu ahiu hi, Sam number 125na i genpiak gual ahi. I um lo ahileh tu gual, tu sâng leh khawk zaw i lungthim uh, i ginnaute haw dengdel ding, kiling ding, buai deu deu ding hiu. Tâng mawl kiti kimawk suk ling lo, Pathian in linling kiling sa kiling tin kimawk ling lo hi. Hichun châng 2na chun tângte'n Jerusalem a um kîmvêl gual in Lalpa chu mite kîmvêl in a um sek hi. Tu kipat kumtuang dingin ama muang mite chu zia gual chun tângte'n Jerusalem a um kîmvêl gual in Lalpa'n a um kîmvêl a muang hi ti chu. Israel chate Mosi in a pui lai khan Lalpa Pathian khan umpi lo nang muang lo leh Tuipi San a kân u kha, Tuipi San a kân chungchâng kha maw le, a mêlmate kha leh hung nai deu, hung nai deu deu, hung nai deu deu maw, hung dil pha vang vang hial ta. Aigupta mite khan, sepaite khan, Pharaoh leh sepaite khan. Ahileh ama lam u kha lampi dang lo tai. Tuipi San kha, zia kha maw, zia Tuipi San kha Lalpa'n a sut tan a, Mosi mangchan lei hul in a kân, a pal gâlkaisak ahi chu maw, lei hul in. Tuni Pathian i gin zaw chun Lalpa'n lampi gual khat pi ding hi. Kikhawm po po tin, a la kikhawm po po, kikhawm po po tin in. I kikhopnate hung do dal, hung sunok pam ta Lalpa kiang pauchapna phaten i tin le Lalpa'n ama sung ngaituana maw, ama sung ngaituana. Eima lam kipiak zawna, eima lam i gin zawna, i kipat daw ngamna kha zia lungchang kha nei thei le hen ti i doisak zia gen ei chu. Chuleh, chai tang ka tin, chai lam pe tan. Nasepte bung 5na châng 29na'n, himaleh, zia hi Peter leh apostlete nungzuite sukgenthei umnau ahi chu. Nasepte bung 5na châng 29na, a thupi chun nungzuite sukgenthei umnau. Himaleh Peter leh apostlelte chun a dawnhu a, mihing thuneina sâng ah Pathian thu ka mat zawk diu ahi, a ti. Mihing thuneina hi tulai in a sâng ma ma ta, mihing thuneina hi. Thunei kichuna gam, Kei thu sâng zaw hen tina ta'n. Thuneina sa ma ma zing ta, organisation bangza za um ta'n. Pilvang ngai ma ma zing ta. Peter leh apostlete chun a dawnhu a, mihing thuneina sâng ah Pathian thu ka mat zawk diu ahi a ti. A nungzuite sukgenthei um zing lai uh, vaihawmte ma-âng ah a din lai uh, haksatna za chuam chuam, suangkul tânate haw, sukgentheina za chuam chuam a tuak zing lai uh chu. Zia hile vaihawmte ma-âng ah a din la, a dinnau gen ahi chu. Peter leh apostlete chun a dawnhu ti chu maw le, mihing thuneina sâng Pathian thu ka mat zawk diu ahi a tin lai tawh lungchang a hangsan khop mai u maw. Zia gual mite hin, chung ah hin, zia gual mite chung hin Pathian in na sêm nuam a, zia gual mite chung Pathian a thilhitheina, a lopina, a phatna, a hoina kilang deu deu ding a chu. Zia gual mite haw gual i um zo lo chun i chung ah Pathian in thilmak le bawl pua'n tin, i te normal Christian mai mai kihin tin, mi min Pathian a kimutuana, mite chung Pathian na a sep dan, Pathian a thilhitheina a suklat dan haw, a suklat dan haw kigen ding tin, i te kigen mai mai di, eima lam hi bangma Pathian na a sepdokna kigen daw ding kha um lo ding ahi chu. Hichun Peterte, apostlete haw ti gual hangsan a gen ngamnau hi Pentecost ni kipat, Pentecost ni thagau kipat zal ahi. Nang leh kei le zia Pentecost ni thagau khan ei khoi kha ngei ngei le chu chu, zia gual hin kihangsan intin, kiding ngam intin, thi le khawk kisa pua'n tin, sukgentheina mualpho intin, khawk kisa pua'n tin, min bangza le Pathian lunglam hawlna'n i hun leh pha, tha zungte kiseng intin, i hinnate, i hetna, khui hetnate kimangcha ding ahi. Zia ding ah chun kisingsa leu hen ti i doisak ziakin i gen a. Tampi i gen a, tuni hun haksa gingtute â ding ah chetna hun, gingtute â kisiamthakna hun, gingtute â ding ginna kisukhatna hun ahi nain, panna se tak in lai tin un, Setan, ei dotu, i mêlmau Setan hi pil ma ma ahi ziakin, i pianna sung khawvel siam ding kipatsa mi hektu a la pang ahi ziakin, Pathian thagau hatna i kikolsak lo, Pathian kikolsak lo leh kizo him him lo ding ziak chun, bangkim bawl thei Setan a lau pen, lei leh van lal pen chun ei umpi ahi a, ei vengna ahi chun kuama'n bangma ei law theilo ding ahi. Tui kido hun ahi, kido hun, Setan do hun, kido hun ahi. Zia kidona hin mi la do nga châk lo, la gâl la do nga châk lo leh bangti la gâl la zaw, bangti lawm a la kisan ding ahi maw? Hichun, thugentu khat in a genna chun, winning without a battle is cowardly Christian. He or she is still in lost battlefield. Kidona pang le gâl zawna chu, gâl zawna changte chu mi dawilo, Christian dawilo hi, amau chun gâl zawna a chang pua, a ti chu. Tui leh um leng, corona sung kithel intin, biakin a kikhawm kithei ding a na chu maw. I gen chu tui leh, a bang leh a hun hi, a khawvel a dam pua khen, um het het phawt i tin un, i hun kium intin un, kikhop dai tin un, a hung kithel phat a kikhawm i tiu ti chu, zia chu mi dawilote ai chu, thupuan lam ah khan mi dawilote vangam kai lo di ti chu maw. Ahileh i gen nuam pen chu, hun bang gual hun thi la umna hileh gauphalo le um ta leng an, Pathian pau chu i tin un, biakin kikhawm ham ham tin un le ven, gâl chu zo ngei ngei tiu, tu leh kikhawm tam tak pi um hiu la. A kikhawm le um hiu la. Maw, bangma se ti suppose le tu, mun khenkhat lam ah chun, city tawh kinai te haw a kikhawm ah, bangma kuam la bangma genpiak lo le um hi. Ka he, WhatsApp group in le hung kipost zel hi. Khenkhat city tawh le kinai lo, a kawchawp lam pepeu kiling kil, kawl kil a va um, gamla tak va um, ning kawchawm lam pek va umte haw le government SOP zui lo kha di lau tintin, corona zia kikhawm lo te haw le ma taw chu le a dik ni genna le ahi chu. Hichun tu hun hi kidona hun ahi in, tu hun hi i do lo leh bangti le do dem ti hi ngaitua ding. Tuni do leh promotion mu leh thagau kibelap sâng deu deu ding ahi chu. Hichun zan le ka va gen a, van gam leng an, leiset gam leng an, Sunday, Pathian kikhop phat tak leh min lamna, mipite min lamna um sek gual a, min lamna kum tung kei a hung kaite haw chu kipakman a pia ua. Zia gual ah chun van a le tu khawvel gam a kochuam a kochuam ah hin, a khua a khua a kochuam a kochuam ah hin, kuate hi a hung kikhawmna vem? Coronavirus lockdown sung ah government SOP le lau lo ah, COVID-19 le lau lo ah, ei dinpi ngam ah, ei thipi ngam ah hung kikhawm hi kua kuate hi vem? Ti bang hi teptena Pathian in a la nei taleh, i Lalpa Jesu'n a la nei taleh, eihaw a kikhawm lote haw chu kikhawm lo tawp hin, a kikhawmte haw chu Pathian kipâkna chang intin un, Pathian in lungdamna chang in, Pathian malsawm ngai na ti kinêm ahi chu. A lumkhâk tâk leh maw le, um ma ding le ginchat um hi. Ei ti se i toi dante eima a thun thiam chan, thun thiam lo chan in eima toi dan kiphuang chiat ding hi zing, Pathian ei mu hi zing a chun maw. Hichun kua kochuamte kikhawm a kikhawm pam ti hi Pathian in a van record register bu ah chun ei la khum piak taleh, a kikhawm lote haw hi a la hung kisik ngei nau ti vang chu kei pom dan ahi. Hichun pan nasa tak in lai tin un, Pathian jal ah kikhawm thei chiat ding ah, bang gual han haksam ta leng ah kikhawm thei chiat ding ah hin pauchap thak i tin un, hileu hen ti hi i kidoisaknau i vak gen hi in, genkhialte haw Lalpa'n i ngaidam intin, i genkhâk kha le nim chun a ngaithate haw zosia â ding thagau lam taksa lam ah ginna lam leh khanlet bena i nei theina ding leh Pathian tawh kinai zawk sêmna, hun haksa le meidawi a nop lam, a awl lam lam hawl ah, hun haksa phat a kilepsan ah a awl lam lam hawl ah gingtu i hilona ding un Lalpa'n i leng ua ding i malsawmpiak ta hen, ka kipâk hi.